militants et sympathisants de l'UFDG haray fewno ka fewndiɗen ɗo ko en ɓurtu wakkilade, ko en ɓurtu daragol dadito wata goto hulu. Fewndo ɗo iɗen suti ɓeɗo ko ɓe fokkintini kon, iɗen suti ko ɓe miiji kon, ɓe hiiɗa accitugol laamugol few. Fewndo ɗo ko sortugol en goto goto ko ɗum tum ɓe faala heƴen ɓaawo présidentiel udale. Son jaɓi wakkiloɗen go jippiro wata goto décourage ha économie mari ko mi wiyata. Si iwi ɗon e yi hande sorti présidentiel udale on yi sorti on honno wayre. Mi yi woɓɓe goo no yaltude wowla mais ɓe famali. Mi yi hay blogueur ɓe goo no wadda live inna présidentiel udale ɓe ala kaydi, ɓe wata yaade hay nokku, ɓe wata hande kadi ɓe tabiti, hande kadi ɓe wata yaade hay Guinée. Wi'ugol maɓɓe ɗum wo passeport maɓɓe kadi diplomatique on c'est-à-dire wo ɓay o espiri ka ko honno, c'est-à-dire haalaji di n'importe quoi. Wana gonga non, wana gonga non. Himɓe no wodi ka réseau ɗo ɓe sowinsina hakkille jama on tum. Iɗon andi ɓe goy mefiyoɗe moƴƴa moƴƴa waton iwtir ɓawɗi page jamais de la vie. Kono mi mari ko mi wiyata woɓɓe fop iɗen andi fewndo ha joni kadi ko wonɗen ɗo ko popularité ɓe onno ɗaɓɓude. On yi ɓe heɓi ko ɓe heɓata kon ɓe yeeyi selludalen hay ko ɓe victime ko stade 28 septembre ɗum non feƴƴi en yii ɓe affronti laamu dumbuyan alpha ngo ha hewti ɗo. Ɓeɗo ɓay ɓe ari ɓe ciwlori ke laamu ngu pinka ɓe trompi en fof meɗen 5 septembre 2021 ɓe inni ko justice ɓe ari waɗugol. En suti l'injustice wonɗo feƴƴuɗen ko hor leydi enen ɓay ɓe change élan maɓɓe on ala giseludalen kadi changeal élan maɓɓe on na heno ala guie no jogiti ko jogiti ɓe inni ɓe il va mener le combat jusqu'à la victoire finale. Ɓe wowli ɓe wowlitike e wo ɓe wata wadde discours hande yaltinane la leader hombo e nder lagine ma e nder Afrique ma dans le monde waɗo yewtereji no woni hara ko en ordre ɓurɗo selludalen yaltinane la goto on heɓata on jamais de la vie. Alaji selludalen ko leader le plus populaire au monde en alawa makko ono duwa wonde ñam président de l'Afrique fo para na ha Guinée to fi andi ngol ɗon gandal e faamu. Si Allah okkima goɗɗo wata ittude on e horma awa ko Allah ɓanti fi alaji selludalen. Fewno ka fewnuɗen ɗo hiɓe faala tugale alaji selludalen en tun mais ɓe ronkay ɓe wata ko himɓe ɓe anda ɓen hoore mum, himɓe yeggutuɓe himɓe waraɓe ɓen sabu maɓɓe wallinoyaka berɗe ko ɓen janfotoya. Sina ɗum anduɓe ɓen himɓe waraɓe ɓen anditi ko feƴƴi kon, anditi ha joni gonga alaka leydi meɗen goɗɗo tawete e place muɗum luppe naate ette coffre-fort muɗum yaltine ko laggine tun yiyata ɗum ko laggine tun lanɗo huɗoto jama nafigi o seeɗanina immoɗo o inna wayo lanɗon firtu ko huuɗi kon ko tawde o lanɗo mo faala firtude. Mamadi koko ona nanguerɗo fo mo deƴƴi mo jokki haji makko fop koye makko woni iwde décision ji ɗin fop koye makko woni iwde. Dumbuya o miijitaki o andi tigiri ko won kon feƴƴude naafisi o anda hiɗon jooɗi ɗon sutena Mamadi kadi watta ɗon hiɗon duwanade kadi l'injustice hiɗon ya telimile hiɗon ya labi waɗa sadakaji CNRD duwano ɗi dakkali ardiɗi en ɗo. Ɓiɗɗo moɗon no raɗa ɓiɗɗo mo wewno soka e prison ko ɗo mi wolno min wata goto participe o mascarade électoral o woɓɓe ni no ko ma supporting ɗeɗa ɓe gaño fino ala guertira a heno joni ko ɓe wonno ko wadde o ñande sa yon hewti alaji selludalen hota lagine ɓe suppitorto ko pale ɗo wa kon sikkano si Allah wala no jaɓi mahin tun jama on fop hino tora heno jeeja fewno ka fewnuɗen ɗo l'heure est grave. Wata goto fanku wata goto hulu wata goto ƴenjo alaji selludalen hiɓe jogiti ko ɓe jogi kala inɗo ma kadi alaji wata voyage o fenayi mi wola ɗum noon publiquement kala inɗo alaji undo o fenayi ɓe yahay kala ko ɓe fal ɗum yo laaɓa mon pos alaji selludalen
ibe détermine ibe jogiti ko be jogiti dom idum wiide sortiji mabbe di mafi son sutake woɓɓe hay haala wata ko critique gol tum yennugol tum ɓe wawi hay haala discours officier ɓe wata wadde ko yennugol tum ɓe jokki awa pour éliminer Cellou Dalein Diallo définitivement dans la lutte politique c'est impossible Mamadi Doumbouya que ça soit clair dans ta tête ok voilà tu nous as trouvé au terrain arata ɗo waɗa parti ji disu waɗa parti suspension famina ene sali o rewa e hoore yimɓe ɓe me rewata e hoore jeune ton ɓe ara ɓe lupponi yimɓe ɓe naata ɓe ƴetta coffre fort ji yimɓe yi ko ɗum waɗi Madina iɗen suti ko nun ko wadde kadi ko laawol nongo ɗo kadi ɗi piji ɗo fof iɗen suti awa hande hani ko fop immo daro daɗito ɗo e feƴƴude ɗo wona Alaji Sellu wonno wadde namin wona goɗɗo ko hoore moɗon wonno wadde par ce que ɗon felliti Pasay Doumbouya est une malédiction de la Guinée o wala hay e fus o walan o apportanta Guinée fus sina malheur sina ɗon goɗɗo si wuɗike yeeso jaman fo publiquement si on respecta le konngol makko ngo wona goɗɗo ngo respectata